Azul fell-awen. Ass-agi nerza-d ar Tala Mellulen i d-yusan dagi qbel. La source naturelle, waman yeḥman. I d-ittuɣalen akka yal aseggas. Akken i ɣ-d-nnan dagi 14 n ssna yak ur d-uɣalen. 14 n ssna yak ur d-uɣalen ara. Aseggas akka ḥayen uɣalen. Saki qwan waman-as. Iqwa lɣaci, ɛeddaɣ-d ansi ur yeqwi ara i wakken ur ttaṭṭaf ara udmawen. L'équipe-nneɣ i yellan deg udrar-agi. Llan wigad yettxemmimen.